Hi guys, leo ndabweso ndishu ya human trafficking and kidnapping. This issue is one of the most serious issues. Meaning that serious. Why am I interested in talking about this? Last time I did a video meaning a question the recruitment yako NIS. Ndinabwera nana kuti kumene kuko the way imene anthu amalimbidwa ntchito it seems kuti anthu amalimbidwa ntchito kudziwana komanso amatha kungotenga anthu kanda dera limodzi chani ngati munthu amalemba anthu ake kumene kuko and zimachita kuonesa zinoti the reason why anthu akulemba ntchito chonchi is because anthu enawo they wanted kuti they should be running ma operations awo kumeneko and there's an issue in Tulu, right? For 16 January, kuti kunamangidwa anthu awiri, one from Pakistan and one from Bangladesh. Anthu aja anamangidwa issue kuzana ndi human trafficking. And anthu awa pano anabatsidwa belo. The reason imene anabatsidwa belo we don't know. And anthu awa they don't have my documents so inelera unena kuti akhalire kumalawi kunoko legibly. So it's unfortunate kuti as a country akubasidwa belo anthu amene alibe zoyenerera alibe mapepala oyenerera kukhalira mdziko munomo, yet there are people amene kumalawi kunoka akapalamula munati milandu ting'ono amapezeka zoti they have been arrested and ma condition amene amapasa bail alande ma traveling documents ndeti kudaboti munthu amene anapalamula mlandu opsa ngati umene uwu alibe even zibangizo zoyenerera kukhalira mdziko munomo mapepala oyenerera alibe ndikumpasa bail ndi mukumpasa bail munthu amene mukuti azitani. And the sad part is two of the women that are involved in this act ndamene akugwira ntchito ku NIS, National Intelligence Service. Atsikana amenewa akuonesera kuti analimbidwa ntchito last year in August. It was close to my elections, a month to elections. Analimbidwa ntchito umeneko and January kupezeka zoti they are involved in issue ya human trafficking. That just shows kuti sikuti amalimbidwa ntchito kumeneko kuti they should offer security as a security institution, but they were employed to run different operations. Now when you look at this whole act zimachita kuonesa zonoti akuluakulu makhala involved and ndinafusafusa noti kodi anthu amene anali ku NIS nthawi ya adoka ningwira, are you going to walk your shoulders high kumene kuti munathandiza chakwera? Because anthu awa amene agwidwawa analimbidwa nthawi ya chakwera, nthawi ya adoka ningwira under his watch. When you see such people being involved ndi issue imene iyi zomatipasa mantha as a country kuti madera amene akukhala anthu amene wawa who are kidnappers akukhala mu area 12, area 10, area 43 kumene kumakhala even akazembe awoyimirira maiko siyana. So are people safe there with this kind of act? So and the other thing is timadandaula kumalawi kuno kuti ma issues to do with forex akuvuta and anthu awa amabweresa hard cash ndakabwesa madollars aja definitely ndi mmene zinthu zikuyendera kumalawi kunoko anthu samupita kukasinthisa ku banki ndikuti makhala black market whereby ndikuti pamene paja mukupanga empower black market where money is generating and mabanki people are not able to access forex zimene zikupanga affect even economy ya dziko. And how do you think this country will develop ngati ma issues za forex sangapangidwe resolve because of people like awawa amene amabwera nanga siwa aja makhazo they in business ndakuluakulu nde pamene pamakhala amene akupanga benefit ndakuluakulu. I remember there was a case whereby we engaged one minister in the previous administration kuti kuli mwenye wakuti forex zikumatere and this person failed to run that operation. I don't know whether it was because it was behind the camera kumaona maisho thamangira ukalanda sugar mmashopu ndi number 1 kumaisho ngati mene kukanika kumpasa information yonse kuti zili chonchi but he failed to run that operation. So I don't know kuti kodi ndona zathu zipena zikamagwira ntchito zimachirofunika zonena kuti they should be in front of the camera akakhaza kuti there's no camera
ndi kuti sangathe kugwira ntchito because amafuna kuti anthu aone kuti akugwira ntchito yet zimene zili behind the camera amakanika to run such operations yet. So as a country, this act is affecting us a whole lot, because issue of forex, it's not just affecting anthu amene amapanga ma business, zikupanga affect onalese because zinthu zikakwera mtengo, even alimi zikupanga affect because mapeza kuti fertilizer kugula modula just because it's hard kuti even inayake amene makampani amene amagula fertilizer amene kunja kumabweresa kunoko kuti apezeso forex zikhala zovuta nawo sakugula zinthu za modula. So katundu kunja kwanakwerayi katundu alimene alili komano ifeyo ngati dziko zikuti uvuta because we don't have forex. Magalimoto sikuti akwera mtengo umene amagulira magalimoto anthu ndi mtengo omwe upezeka galimoto ili pa $2,000 kuti usenthe kunoko ndoti pa bank rate it's around 4 million. Kuti ufike pa usenthese pa black market ndi zimene zimapezeka zokuti ndalama kufika 8 million 10 million galimoto kuti zafike kumalawi kuno kumafika at 15 million. Not kuti magalimoto adola kunjako, magalimoto sana adole adakali mitengo omwe koma ifeyo kunoko chifukwa chakusowa forex ndifake zinthu zikuvuta. And to be honest, president kapena boma kaya silili ndi boma limene litazabwerero kaya boma lilonse limene litazathandize kuti issue ya forex ite, I tell you that president will be regarded as a hero kumalawi kunoko, and this president will be respected moyo wake wonse chifukwa it's a major issue imene yapanga affect dziko china chilichonse sichikuyenda just because of this. So if we keep on bringing people edi kumabwera ndalama zija zibwesa in cash and azisinda black market, obviously business ya black market yo singathe kumalawi kuno ndimene yaononga dziko, economy ya dziko yaonongeka because of this. And it's unfortunate kuti even akuluakulu ena mboma amakhoti they involved ndamene so akukhala number 1 kukasinthisa ndalama ija at a black market rate. So ndizovuta kuti kodi olo dziko zinthu zokuti ziyenda motani. And in terms of security ngati akuluakulu athu akumakhala involved because ana ngati awawa sangakhala involved pa issue ngati imene ipo panda akuluakulu ena kwena yesi kukhala kuti anali involved. Ndiye kuti it's a chain ku immigration ku police chani ose wamadziwana kumachita kuti and this is their business, they are into this business. So tipempha president kuti he really needs to be strict on this one, otherwise zikuononga dziko lino and it will keep on bringing failure to this nation. Even his administration will fail because ngati kulibe forex zinthu ziyenda bwanji sizingaende. So tipemphe kuti my institution a security wa unikireso kuchokera pamwamba penipeni kukafika pasi chifukwa zikuone kuti the whole system is rotten. And anthu amene akumagwidwa awa kuti afufuzidwe pezeka zoti there are a lot of people, there is a chain that is involved in this act. Ndiye kwa ineyo I'm worried because I don't know kuti dziko liri kupita kuti ngati tikumapeza kuti kupereka bail kwa anthu oti sa Malawi koma abwera ku Malawi ko and they are here oti angodusirako ku Malawi kunoko route yao is going to South Africa and they are here koma they have already committed that crime koma ndikumasiya. So I'm worried good as a country we are not safe. This is what I wanted to share. Thank you so much.